nanggi nafamda nungsijaki na tamjaki warolsing pukningi apamba nanggi pukning nadi koidana takiba heina taba utlaga mitmang sida namna tamo ibu karigi hanjin hubiri lamhen laba eigi punsi kong chata nanggi komlen manglanda lakchage lejage manak da asume na damjage nanggi napada kayagi matik nungsijay haiba eina mapoksi magi oina kobang namlaroy nang napanglabadi pobiro kona ba eibu haibang nam hodra ba etchinsina na famda haige kanna tamoigi wahi sing laklo eigi ethanung sida konsin biro eibu sunangi nathanungda fauhallo